Ngubani lotsandza inyama? Mani lapho ke mnganami. Mani khona lapho. Ngiyombamba abazalwane, ngiyombamba. Meat, meat, meat. Make ngambule. Eh ibhlungwana lendzaba yakho manje. Make ngambule ke sitawuthi ulihwabayi kwanyalo. Make ngambule ulihwabayi. Uthi uNkulunkulu Elijah ngiyale lihwabayi. Inyama yakho iyeta. Ngeke ulambe. Kepha ngeke ilethwe ngushevu wase-restaurant itawulethwa lihwabayi. Tindlela taNkulunkulu tiphakeme kunetethu. Ngiyale lihwabayi. Uwahleka Elijah. Kusekuseni nyalo kusesekuseni. Kusesekuseni. Uthi leli hwabayi litakulethela ekuseni. Nasentsambama. Lihwabayi liyayithanda lenyama. Ayive inuka kamnandzi. Kepha lihwabayi lithunyiwe. Kwathiwa yedlulisa hwabayi. Le akusiyo yakho. Lathatha ke lihwabayi liyithanda inyama layedlulisela kuElijah. Mawufuna kuluma galela. Lahamba langa. Lahamba langa. Lashona langa. Luma udle. Luma udle. Luma udle. Sekusentsambama. Ungakalali. Liyayithanda inyama. Ulume nalele efikako futhi. Bangetukuthula. Kepha lamhla this is your day. Yabo, ilanga lakhe lo mjidi. uNkulunkulu uthi leli wabayi ngiliyalile. Beka ifork yami enkambule ubuyele phasi. Sengiyakhulula mawukhona kubapha labanye ubaphe mawufuna kuyifaka ekhikhini uye nayo ekhaya. Ungenta njalo bacocele ukuthi inkosi ingihambele lamhla. God bless you my friend. Thank you. Angithathi ke Ang yebo thishela nibambe labantwana. Nangu lomnye soyakhala la. Oh shwele baba shwele baba. Mnike manje. Mnike hamba lapha hamba uthatha manje. Amen. Kuneligcobo lakhaya lamuhla bazalwane. Ngicela ningabaphoci nje labantwana ningasho ukuthi babukhali banjani. Kune kune anointing. Things are happening.